bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā dakkhito vā uttakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṭṭhakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkuta ahi-vicchika-maṇi-sappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-ahi-byagghadānadādi-nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhakarato parittānato vā tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantatthe abhinikkhamanappasāsacariyaṃ bodhimaṇḍe māravijayaṃ sampāpuṇeyyānappativekkhaṇaṃ vā lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāppaṭiggaṇhanti yaṃ cātisādiyaṃ purelokamanussupekkhasambhūtanti taṃ parapatthaṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Ca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariya saṅkhātadassanādippāna sacchikiriyā ca maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ muttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye mukhasseṭṭho pamāṇino bāhu samāhitā te na samo na vijjati idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi amataṃ vigataarakkhā mukkhā nibbuti bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyate bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathābhāsito idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ nuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalañca chetvā pubbake jine saccaṃ saccakiriyamanuttaraṃ. Aṭṭhāna santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajito dighī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī sandinami samo saccapāramitā udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi vaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu natthi ye brahmendavetago sabbadhamme te te namo te ca maṃ pālayantu. Buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro ca esanā. Appamāṇo buddho appamāṇo appamāṇo saṅgho pana āvattāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhusīlā sikkhā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu buddhānaṃ. Puriso namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro ca esanā. Yandunnimittaṃ maṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo candano nāssa pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ, ratanaṃ buddhasamaṃ, buddhadassanaṃ sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ, buddharatanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ, buddharatanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Indā cātā devā cātā brahmā cātā brahmā cātā isī cātā mahāisī cātā bodhi cātā mahābodhi cātā bodhisā cātā mahābodhisā cātā cakkavātī cātā cakkavātī cātā buddhā cātā paccekabuddhā cātā arahantā cātā vijjādharaṇā cātā sabbalokā ñāṇaṃ cātā sabbalokādhipati ñāṇaṃ cātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Atthi uddhattā vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya. Tattha vāhake devate padivase rājadaṇḍe amanussehi pāvake se buddhe kālamārāṇena ca sabbasmaṃ maraṇaṃ mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddha tejena nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Indā catā devā catā brahmā catā mahābrahmā catā isī catā mahāisī catā catā mahāmunī catā bodhisā catā mahābodhisā catā cakkavattī catā mahācakkavattī catā buddhā catā buddhā catā arahantā catā sabbasiddhivijjādharā catā sabbalokādhipatīyaṇā catā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Atthi uddhaṭṭhā vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitāya tathāgataṃ devate parivāse tathāgate amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kalamāditā tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Sīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Cittena pūjā dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā dhammaratanaṃ uttamaṃ varaṃ paṇītaṃ upasamāraṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Indā catā devā catā brahmā catā mahā catā isī catā mahāisī catā munī catā mahāmunī catā bodhisā catā mahābodhisā catā cakkavattī mahācakkavattī catā buddhā catā paccekabuddhā catā arahantā catā sabbasiddhivijjādharā catā sabbalokā lokādhipatīyaṇā catā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Sakkatvā saṅgharatanaṃ uttamaṃ varaṃ paṇītaṃ upasamāraṃ dhammasaṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Atthi uddhaṭṭhā vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāti devate. Vajjena sakkate amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto va ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Sīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Cittena pūjā dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ ca sabbaṃ rājāyepi visu nānāsabbaṭṭhānaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te. Sarā sīse patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto dakkhiṇaṃ koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ muniyo vamaṅgalo nisinno sirisampanno Brahmakassapo thero mahesī talavātako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī tīṇi pañca mahātherā eka mama sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinapañjaramajjhamāsaṃ vimānaṃ vimānaṃ Cando Medhāpāṭikañca Sammāsambuddhavacca devatā diṭṭhiñca pahīnantaṃ cupaddavā asesā cūnaṇḍakuṭṭatejasā jinā mānā yānantā mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, bhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho, jitantarāyo saddhammānubhāvapālito jinapañjaro niṭṭhitā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho tejasuttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma bhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Sabbapuññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā mārātirekamabhiyujjhitasabbasaṅkamānā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho satimato dhammo satimato saṅgho satimato buddhānussati dhammānussati saṅghānussati sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā vinassantu. Buddhavācāparittaṃ. บทนี้กัณฑ์ว่าปุคคละ ท่านจะพระใหม่มีในเลิศนางขวัญใจได้นิมนต์พระสังฆเจ้าจำนวนห้ารูปได้มาเจริญสวดพระ เจริญสืบชะตาถอดถอนหน้าที่บันดังนี้ ก็ขอหื้อนายเลิศนางขวัญใจพ้นยังสัพพะทุกข์โศกโรคภัยอันตรายต่างๆ เป็นต้นว่านายเลิศนางขวัญใจอยู่โศกเศร้าหมองใจอยู่บ่ม่วนกินบ่หวานเป็นเคราะห์เป็นภัยก็หื้อหายไปโดยเตจาอานุภาพแห่งทิพพมนต์นะ สุดอันนี้จะแล สุเขนะ rakkhantu buddhā santīpalā tuṭṭhagāthā ธรรมบทนี้กัณฑ์ว่าท่านจะพระใหม่ มีนายเลิศนางขวัญใจพร้อมด้วยลูกเต้าจุคนคนที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ แม้ว่าจะค้าแม้ว่าจะขายทำธุรกิจอันใดก็ดี ตั้งแต่วันนี้ยามนี้เป็นต้นไป ขอหื้อท่านเจ้าภาพที่ได้ประกอบพิธีในวันนี้ก็อุทิศจำเริญก็ได้ หื้อพระพุทธเจ้าจงมาปกปักรักษา และบรรพบุรุษจงมาปกปักรักษายังท่านเจ้านายเลิศนางขวัญใจตั้งแต่วันนี้ ยามนี้เป็นต้นไป Dhammā buddhā พุทธเจ้ากัณฑ์ว่าศรัทธาได้กระทำพิธีภาวนาสูตรค่ำเจ้าก็หื้อพ้น ยังพยาธิโรคภัยไข้เจ็บสัพพัตตวา กังวลอันตรายทั้งหลาย ก็จะได้มาก้าวก่ายชีวิตและลูกหลานของนายเลิศนางขวัญใจตั้งแต่วันนี้ ยามนี้เป็นต้นไป ฮึหายไปจนหมดจนเกลี้ยง เป็นต้นว่าสัพพะทุกข์โศกโรคภัย อันว่าเคราะห์คนใส่ก็ดี ผีใส่ก็ดี อันว่าถูกตังบกตังน้ำตังไปบนหดอากาศก็ดี เคราะห์จนหน้าและจนหลังก็ดี สิบประสิบประโดยคุณไปแปลงด้วยคาถาอาคมก็ดี ถูกตังบกตังน้ำตังไปบนหนอากาศ บัดนี้ก็จักปัดเคราะห์ปัดภัยล้ำลายไล่เสนียดจัญไรตังหลายออกจากบ้านตี้นี้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอหื้อต้านเจ้าภาพนายเลิศนางขวัญใจ พร้อมด้วยลูกเต้าจุคนคน หื้ออยู่ดีสุขสบาย แม้นจะขายก็หื้อได้ขาย แม้นจะก๊าก็ขอหื้อได้ก๊า ตามอัตภาพของตนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอหื้อต้านเจ้าภาพจงมีโชคปีโชคเดือนโชควันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปว่า อันว่าเคราะห์ตังหลายอย่าได้มาก้าวก่าย เคราะห์ตังหลายอย่าได้มาอยู่ตี้นี่ เคราะห์บัดนี้ก็หื้อถอยห่างออกไป บริกรรม แม้นว่ามีโจร แม้นว่ามีโจรคนผู้ร้ายก็ดี สัพพะอันตรายตังหลายก็ดี จักมาเบียดเบียนหิงเสตี้อยู่ตี้กินของป้อเลิศบ่ได้ ขวัญใจบ่ได้ ก็หื้อกลับหายไปจนหมดจนเกลี้ยง คาถาพุทธเจ้า Tatheva buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอหื้อต้านเจ้าภาพจงจำเริญจำเริญ ด้วยอายุด้วยบาทแก้วเจ้าตังสามประการ จงมาปกปักฮักษายังต้านเจ้าภาพคุ้มกันฮักษา อย่าได้ตกเถิดจา แม้นว่าไปค้าขายเตียวไปตางเหนือและไปตางใต้ ขอหื้อป้อเลิศนางขวัญใจปันอุดมสมไปอ้างจุเยี่ยงจุประการ ตั้งแต่วันนี้แลนา และก็ขอหื้อเป็นมังคละแก่เจ้าหอ เจ้าเฮือน เจ้าตี้ เจ้าบ้าน เจ้าจอง หลังคาตังหลาย ขอหื้อเป็นสิริมังคละแก่ป้อเลิศแม่นางขวัญใจ ตั้งแต่วันนี้ขอหื้อต้านเจ้าภาพจงมีอายุมั่นยืนยาวดังกล่าวมานี้ แลนา Niṭṭhitaṃ. กิริยาอันกล่าวยังธรรมชัยมงคลนา ก็บังคมสมเร็จเสด็จ เอ้า จบ อยู่ดีมีสุข เอาฝ้ายออกมาได้ ก็ได้ค่อยมัดมือและถวายสังฆทานพ่ออาจารย์ ตั้งนะโม ตั้งใจนะโม เอาเขียนป้ายไว้ก่อนแล้วก็มา